Sak chalmung tonani bagwi Lake Chomoni hatini baniya khlainairokno tubujakha Astobol thwngkholao. Phiya aro phaibo baniya khlainairokni baniya aswk kaham wngma nukjakliya. Obo hai jorao hakchalni phainai baniya khlainairokni deramung se kwlaisio. Muikwthwng phalwi ajinairok coronani jarwi painairok sengma bai ajimungbo sengwi thangjakha. Agibo jeswk ajiwi mano aboswk ajiwi manliya, tei se thai swlaijakmani bai painairokbo sengkha hwnwi sakha baniya khlainairok. Tei se thangnai salo achomsa watwi kotor, wattobar kotor tei kothor kwlaima bai baniya khlainairokni deramung se kwlaisio hwnwi sakha. Phone ena lagbo, kono customer jano den na, yen ba, kono besa kini nai. Age dabe, age dabe tene, pasa kore debo, jeno jon customer ena. Oi jonno tara pasa kore debo. তো এমারের মধ্যে যে আছে, যেন বৃষ্টির জলে তো মানে সব মাল তো নষ্ট হয়ে যাচ্ছে, এমনি তো রোদে, এদিক থেকে বৃষ্টি, ওখানে তো অনেক টাকা লস আছে, সবজি এনে কিনা তো আমাদের ও বিক্রি করতে পারি না। কত টাকার মতো লস হয়েছে? 3000 টাকার মতো লস হয়েছে, প্রচুর লস হয়েছে, অনেক জিনিস পালানো হয়ে গেছে। এরপর তো ওখানে যে বৃষ্টি, তুফান। ফাইট্টা গেছে গা, মধ্য আছে, নষ্ট হয়েছে, তারা গুল্লা গেছে গা, পাকনা আসলো। কিভাবে হয়েছে? বৃষ্টি বছর, শিল বৃষ্টি। কেমন টাকা লস হয়েছে? ও তো প্রায় হাজার খানিক লস হইব।